Sasar miyawa nukha je nini bupayong kamini lukurok bai bui togoi batharjak mani abo busuk jratei kubui abo to busuk jratei kubui busuk jratei tatal abo to ang busuk saimaya ang bo oro jirani abo se tongo hingke ang borok ni gotna rabo nugia basuk saimaya tamangke ani phayong ba ang kathai kobrama ke ang thangkha thangmani pore khena ang je borok ni poribesh rokno nugui ani haino nervous ongoi thangkha hingke pressure barekha sugar barekha hingke ang kebai kok kaham hamya ang salaibo mabuliya songaibo mabuliya ani ang je side ke ma tongsiu haini bagai ang boni bepate ang te no saimaya o je bui batharjani ke nini ok bupayong na ok bupayong bolte ko जों bufa alkata ma ka thamsa tamo hne khnaga nangle je mian gotna je khana ma to bono mane gon krung hne bufalai ni salai ma khana wata emni koite digi rok batharjakana oblang saimaya time saimaya ta hingke tabo norokle tamo nai je nini bupayong om hike batharjakmani tamle naisinai naima to ani kuno naina krik tamangke ani bufayong si kamai thangka ke kamai thangmani to ke bithirok maiya jorale tuima tui kotogui tongo jora kuno dino saga kipilia an bufayong kotogui thangha bona angte kipilui malia ba an bufayong si malia ba angte kuno nangjakliya hite sene amkhaita acha sir tabo chini haste o chini tipra sarok obo hike je kwbangma thayo bulaimani toklaimani batharlaimani nukjagui tongo obno tui nung tamo message rwna musung obo rokno bo haino ta ang borokno thangoi nuguya khobo khnaiya ba borokno kok rok noba ang so mane sai sukrobui bo saimaya ba ang sanani bo thangya ta amkhaita ani mote hike genini o je bupayong bokto jomatia agi roko kamini lukurok bai je tabo berjago nairok bai ke walai marokle to tong saidama obo rokle ang saimaya manai do ang bo oro tongo do hingke botok khungpailongo tongo hingke ani para to botok khungpailongo ang ani para to udaipur maharani wasi hingke ang borok bai jogajog bo kom mane borok bo phaimaya ang bo phaimaya jogajog kom hingke thanglama phailama khub kom haini bagaino ang botui batai bang saimaya khobo khnaiya ta hingke kuno walai marok agi roko janamaya tana walayo suglai ro hinto khnaiya amkhaita hingke jeng khnakatai kaisa je miyawo je bokto jomatia bini hamjuk dahin sabjani je sak hamyangmani hamjaya sajak hingke bono nairnani bagui auto reserve rok se khlai tongimani himani abo ke busuk jratei kubui auto reserve rok khlaima rok to ang saimaya tama hingke bwsajakno to o koikdino no operation khlai telang wata no thokmani 3-4 din rok teng lakasi do hingke ani kaisa koimu je miya ani bufayong jaban bokto thwimani tui kaisa media rok tisaui ani sobi rowui ani photo rowui ani samplai rowui viral khlaima rokno jate rosaina ke belai khe ang hamjaknai tamangke ang belai khe lachila dukho bunglaha mane borok busuk jorak lachikha busuk jorak kirikha ani kuno sana kokri tama hamle ang to ani sagno ang kotor kui samania ani gorono ang mane phuari samania do mane tamangke ano to hoda kainangke jotono charai hoite bora jora jotono saimana sineu hingke tak jotono hoda kainani bufayong sakal hnoi botharjago toktarjago hnoi ani sobi tisaui si romani ang belai khe lachilaha belai khe dukho nanglaha hani bango ang media sarokno ang koinani mutukjao bono dakti no rosaina khe belai khe hamnai mane o je nini photo viral khlai tongmani no iyo ani photo viral khlai tongmani no rosaina khe belai khe hamnai hani bagui ang mane koyota mane media sarong thani ang belai khe ang oro tongto tui phano norbai bai thang ang malai nornang koimeya phano norni sorono romi me phano ang oro tongto te norona ang joto media rong no je ani
sampelui no viral final no ang koi jau monon tak ti no ro final ne bagoi ang koi jau